Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggín bála asó. Tóile añáttu ekkán good news asé. Good news hán óilde, itarálla zará kemor mazé fonná forer secondary levelot, ar itarálla yó zará secondary level furaiye, itarálla bóli ekkán good news. Yían óilde, añí hotún age ekkán post goijjí, onora añár Facebook account ot zaiyóre yó sai faribá. Good news hán óilde ekkán learning opportunity loi. Tóile añára zani, añárar kemor mazé refugee, Rohingya refugee lla bóli ze learning asé, ín beci limited. Tóile añí acá gorí ze learning opportunity babote añí hotá hoir, yían ekkán unique ar beci important, ar ziyán niki onorar zindigir mazé hazot golaiyóre onora yíanore ekkán tuáñrar career banai faribá bóli añí acá gorí. Te yían óilde ki, yían óilde, yían zanibar age ei learning opportunity yíanore aníbolla hontará kucíc goijjé, hontarár mehénnot asé, yían añí zanai dibolla koi. Te onora zano, uggwá Justice for All Human Rights Organization, America based, zibáye human right or advocacy gorí, Rohingya crisis loi, Palestine crisis, aró duniyar mazé zeçé zeçé human right violation ó, ítarar babote advocacy goré. Toi Justice for All e bana human right violation loiyóre, rights olla, justice olla hotá hoó no. Ítara fúañti fúañti Rohingya education loiyóre advocacy goré de bout deri. Even ítara goto bosór bout delegation kemor mazé ainnil, education or babote zanibolla, kengori improve gora za, toi hondilla opportunity ókkol ana za, inor babote study goribolla. Toi goto bosór lota zettót ítara mehénnot gori aiyér, last ottu ítara ziyán mehénnot asé yían almost, onora hoit faribá ekkán success or torof loi giyé de yían buza za. Etolla bóli ítara ekkán kemor mazé vocational school bóli hoiyóre kúler, ziyánor mazé higher study ókkol provide goribo. Hondilla higher study ókkol provide goribo, school yían hondilla, pura detail onora video ibá zodi gura só faiba. Tetolla añí hás gori request gori de zará student asó tará video ibá cúndor gori saibolla bóli. Tóile school yían hoçé óibo, hoile cúda school yían kúler de óilde Kemon East or mazé. Toi school yíanor nam óilde American Muslim Vocational School for Rohingya Youth. Toi yíanor mazé ki asé? Hondilla facility asé? Tóile facility ki ki asé? Noile foila cúrut yíanor mazé zará onorare guide goribo, fonná foraibo, ítara óilde high qualified ar skillful, experience ola teacher ókkol. Second óilde onora ei school yíanor mazé ze fonnágin foriba, ze learning gin loiba, in free of cost totally. Onorattu na admission fees diya foribo, na ze hono uggwá cost onorattu diya foribo. Totally free. Ar ekkán óilde onora computer access faiba, foribolla, cíkibolla. Yíanor mazé computer ókkol táibo. Ar ekkán óilde ei computer or through zettót onora learning goriba, eçé high speed internet access ó táibo learning olla bóli. Toi iín óilde facility. Ar yar baade onora kintu ki cíki fariba hán óile, foila cúrur mazé eçé mainly cíkaibo de óilde IT babot, technology r babot, computer or babot, AI technology r babot. Tóile eçé bútore ziín onorattún, onora zano, ehónor time or mazé hondilla ciz diyóre maincé career set up gori fare, earning gori. Toi onora yó ei tool inor babote, ei ciz inor babote zodi zanit faro, cíki faro, ekdin zaiyóre onora hínor learning inore use goriyóre onora yó income generate gori. Toi arekkán óilde eçé ziín subject ókkol, curriculum ókkol táibo, ín óilde comprehensive curriculum. Tóile ei curriculum ín kiyór uore táibo? Burmese or curriculum táibo, Burmese subject táibo, tarfore math subject táibo, tarfore Rohingya study r babote subject táibo, yar baade Islamic study r babote subject. Islamic study re kiyólla add gora giyé? Onora ze category r fuainginore ei opportunity yían diya zar, ítarattún mostly ei ciz inor babote Islam, nizor religious or babote zani rakón dorhar de tolla bóli onoralla ei study ibá yó eçé add gora giyé, take religious or part ore onora cíki faro bála gori, onora perspective build ó, tarfore onora religious ore bála gori buzi faro. Toi iín cíkiyóre zará ze fuaingin top goribo, zará fuain torki óibo, zará fuain de eçé impact banai faribo, ítaralla reward ó táibo. Reward óibo onorare computer gift diya zaibo, tarfore oinno oinno tool ókkol ziín diyóre onora kessú ham gori faro. Tetolla bóli ei endilla bála ekkán opportunity yíanore onorattún na horon sa. Zará ei category r mazé asó, tarattún ei opportunity yíanore zeto kucíc gori fare, zeto toratori gori faro, eto dóri lon nan dorhar. Etolla bóli ei video ibár mazé añí ekkán link provide provide gorír, link di dir, yíanottú through góli aré bicí deri no óite apply gorí felo, apply gorí felo. Kiyólla buli hoilé, zettót yían ekkán noiya school, yíanor mazé honó bicí fuain loibar héndilla capacity nái. Uggwá limited number or fuain loibo, hétolla buli onora zodi late goró, óite fare chance yían hárai felo. Toi ar onora ze student fuain ókkol asé, classmate ókkol asé, zarai ódode ei learning olla interested, tarareyó video ibá share goró, taki ítara ei opportunity yíanor ekkán hókdar bone. Ar zara onora parents ókkol asó, guardians ókkol asó, e video ibá zodi onor muúntu forot óite gile, onor bái, fua, ze óibo, share gorí aré ei giya opportunity yíanolla buli, apply goríbolla buli one encourage goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.